Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Jumpa ka kita mulihi i bas renungen perpulungen jabu-jabunta. E maka sope langa sidengkehken kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Bapa si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami man bandu Bapa, atan ka kami mulihi, guna ngorati kerna katandu erpalasken bahan perpulungen jabu-jabu kami. Tuhan si ngajari kami, Tuhan si mpengasup kami. E maka ngerana kam Bapa, segelahna katandu enda pe reh tangkasna ipeseh kemahendu man kami kerina. Bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, renungen pecicinta i bas minggu enda ibuat i bas 1 Korinti 10 ayat 23 seh ayat 33. Bagenda kata Tuhan. Lit kalak ngatakenca kai pe banci ilakoken. Tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Ola ise pe ngukuri untung man bana saja, tapi inget pe ngukuri untung kalak si deban. Kerina daging si idayaken i tiga banci ipanndu alu la pada nungkun-nungkun i bas pusuh peratenndu. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Doni enda ras kerina isina Tuhan empuna." Adi sekalak si la tek man Jesus Kristus ndilo kam man ras-ras, janah tetap ukurndu ndahisa, panlah kai si idangkenna man bandu, alu la pada nungkun-nungkun pusuhndu. Tapi adi lit kalak si ngatakenca man bandu, "Pangan enda enggo ipersembahken man berhala," ola pan pangan e erkiteken kalak si ngatakenca man bandu e, dingen erkite-kiteken penggejapen i bas pusuh si la tetap. Labo penggejapenndu, tapi penggejapen kalak si ngatakenca man bandu e. Banci jadi lit kam ngataken, "Engkai maka penggejapen kalak si deban jadi hakim nandangi kebebasenku?" Adi ngataken bujur nge aku man Dibata kerna pangan e, engkai maka ipandang kalak aku? Sedangken kukataken nge bujur man Dibata kerna pangan e. Dage kerina si lakokenndu, subuk man ntah minem, bahanlah si e kerina tama kemulian man Dibata. Ola ibahanndu kitik ukur kalak, subuk kalak Jahudi ntah kalak perbegu, ntah pe perpulungen Dibata. Bagi aku, kupala-palai erbahan si ngena ate kalak kerina i bas kerina si kubahan. Labo keuntungenku si kudarami, tapi keuntungen kalak si nterem, gelah ia terkelin. Sejenda pengogenta, kekelengen Tuhan, tema pecicinta minggu enda emkap kerina tama kemulian man Dibata, berkaitan dengan budaya ataupun modern. Kekelengen Tuhan, salah satu hal yang langsung melekat dalam diri kita adalah budaya. Benaken kin manusia lit i bas bertin, seh manusia e mate. Budaya menjadi norma ntah pe aturan dalam kehidupan kita tep-tep wari. E makana rukur kita kai kin budaya e. Adi i bas KBBI ngataken, budaya adalah segala sesuatu yang berkenaan dengan hasil akal budi manusia. Jadi e ngataken bahwa budaya itu adalah produk dari akal budi manusia itu sendiri yang terwujud dalam bahasa, adat, kebiasaan, aturen-aturen, termasuk pe kesenian. Dan kemudian produk dari akal budi manusia itu kemudian menjadi warisan turun-temurun. Sebagai kalak Karo, kita pe kerina nggejapken maka kegeluhenta sangat kental sekali dengan perdalanan kegeluhen berwarnakan kebudayaan. Bahkan, adi sinen, kebudayaan juga memberi warna dan mempengaruhi dalam praktek peribadahan, ntah pe kiniteken. Tentu enda jadi sada persinget man banta, tidak hanya sebagai kalak Karo, tapi uga kita memposisikan dirinta sebagai kalak Kristen Karo yang harus mampu juga secara positif, kritis, dan juga kreatif menyeleksi budaya yang melekat dalam kehidupan kita sebagai kalak Kristen, termasuk juga bagaimana kita memperhatikan warna atau hal-hal yang dilekatkan dalam kegiatan peribadahan kita. Hal yang sama juga diingatkan oleh Rasul Paulus kepada jemaat di Korintus pada waktu itu. Si ercakap khusus kerna bahan perikopta, emkap kerna kai si banci ipan ras kai si la banci ipan. E maka i bas 1 Korinti 10 ayat 31, ndai i je tangkas ituriken man banta. Maka dage kerina si ilakokenndu, subuk man ntah minem, bahanlah si e kerina tama kemulian man Dibata. Ini mengingatkan kepada kita tentang kriteria kerna kai si banci ipan ras kai si la banci ipan. E ngataken makana bagaimana kita kembali menempatkan pusat kehidupan kita, e erpalasken ulu kegeluhen e sendiri, emkap Dibata. E maka kataken ndai i jenda, bahanlah si e kerina tama kemulian man Dibata, erkiteken Ia me ulu kegeluhen manusia e. Ula sibahan standar ukuren emkap kerna uga nina kalak. Uga nina kalak si deban kerna pangan e. Enda katakenna, apakah daging itu sudah dipersembahkan kepada berhala atau tidak, yang halal ataupun yang haram, ndai. Ula erpalasken ikut-ikuten. Janah ula ilakokenndu erpalasken penggejapen kalak si deban. Tapi uga kin penggejapenndu kerna si e. Jadi, e kembali mengingatkan kita bahwa bagaimana manusia kembali diingatkan ula ngelupaken ntah pe mengabaikan Dibata i bas kerina aktivitas kegeluhenta, termasuk pe kerna apa yang layak kita makan, si banci sipan kita ras si la banci sipan. Bukankah budaya adalah produk dari hasil akal budi manusia? Jadi tentu akal budi labo banci iganjangina ulu kegeluhen e emkap Dibata. Tetapi Dibata mewarnai akal budi kegeluhen manusia. Allah harus teridah erdaulat i tengah-tengah kerina perdalanen kegeluhenta, termasuk pe kerna perbahanenta. Adi Markus 7 ayat 15 ikataken, "Kai pe si i darat nari si bengket ku bas manusia nari, la banci erbahan ia keliamen. Tapi si ndarat i bas manusia nari, e nge erbahansa ia keliamen." E maka si pentingna situhuna man banta emkap bagaimana kita menjadikan hidup kita ini menjadi sira ras terang. Labo erkiteken kai si bengket, tapi kai si pedarat i bas kegeluhenta nari. I tengah-tengah kentalnya budaya tradisional yang mengikat hidup kita sebagai kalak Karo yang juga sudah menganut tentang ajaran kekristenan, dan juga gencarnya budaya modern yang juga mempengaruhi kehidupan kita saat ini. Ula kal sempat e erbahansa kita kehilangan identitasta sebagai kalak Karo Kristen yang harusnya lebih memperlihatkan kedaulatan Tuhan di dalam hidup kita. E maka 1 Korintus 10 ayat 23 ndai kataken, "Kai pe banci ilakoken. Tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken." Kalau kita ganti kata ilakoken e jadi kata makan, kita bisa melihat bahwa kai pe banci ipan. Tapi ingatlah, makanlah yang berguna. Kai pe banci ipan, tapi si pehuliken. Jadi e ngataken man banta kerinana, lakokenlah hal si erguna ras si pehuliken. Subuk e kerna pangan si tamaken kita ku babahta. Bage pe kerna uga kita mengeluarkan kedaulatan Tuhan itu di tengah-tengah kehidupan kita. Lakokenlah hal si erguna ras si pehuliken. Artinya bertanggung jawablah. Makeken kebebasan si ibereken Tuhan e man banta. Alu ngergai kegeluhenta, ngergai kepentingan kalak si deban, nuduhken kiniteken, mempengaruhi budaya kegeluhenta. Sehingga dengan demikian seturut dengan tema kita, makana kerinana tama kemulian man Dibata. Soli Deo Gloria. Tuhan si masu-masu, ras si pengasup kita, guna ndalanken kata enda. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, enggo idengkehken kami katandu, si ningetken man kami bagaimana kami bisa mempertahankan identitas hidup kami, erpalasken kedaulatan Dibata, si ngkuasai kegeluhen kami, semaka ngasup kami, Tuhan, i bas kerina dampar geluh kami, tama kemulian man bandu saja. I ja i je tentu i bas perdalanen kegeluhen kiniteken ras kebudayaan kami. Melala denga kal nge si perlu iseleksi kami. Tapi pengharapan kami, biarlah kiniteken kami yang memberi warna kepada budaya kami, sehingga semakin bermakna, menjadi berkat i tengah-tengah kegeluhen kami i bas doni enda. Ajarindu kami, pengasupndu kami untuk bisa konsisten melakukannya di dalam hidup kami sekalak-sekalak. Bas gelar Yesus kami ertoto. Amin.